Nnaṣiḥa wis snat i waytmaten-nneɣ yettlusun s qacur. Lil'asaf ccadid, llan waytmaten-nneɣ, mi ara d-iles s tqacer-is, iɛlem annu ttqacer-is qqimen ssmana deg iṭarren-is neɣ deg sebbaṭ-is. Wa ttqacer aytma, akken tɛelmem, ma yella ṭulen deg sebbaṭ, ttfuḥen. Yeɛni, mačči d izedyanen. Ulac d acu ara ad tesraḥeḍ zi-sen. Wa ad ikcem zi-sen uxxam n Ṛebbi. Llan imukan aytma deg lmasajid, wellah ma tzemreḍ ad tesejdeḍ. Iṭarren ttfuḥen. Llan kra imukan deg uxxam n Ṛebbi, wellah ma tzemreḍ ad tesejdeḍ. D acu ara d-tawiḍ? Aql-ik teɛdiḍ aytma-k. Teɛdiḍ aytma-k. Ad taseḍ axxam n Ṛebbi, ad tawiḍ lajer, ad tawiḍ ddnub. Badal meskin ad d-yas ad iẓẓal, ad ixceɛ, ad isjed. Mi ara d isjed, badal ad idɛu Ṛebbi. Ma yella yesɛa umuṭin ad t-id-imekti deg ssujud, ma yella yesɛa kra n lmacakil, kra n lmaṣayeb, kra n lɣumum, ittɛic meskin, yeɛni, yir lḥala. Dinna i d amkan i deg ssujud, iwi-d ad ixceɛ, ad idɛu Ṛebbi. Badal ad idɛu Ṛebbi, ad ikupi la respiration. U ma yella ur isnufus ara, anda kra dduɛa ara d-imekti? Badal ad d-imekti lḥala-ines, ad idɛu, as-qqar: "Ya Ṛebbi, awqar ad ikber liman. Awqar ad ikber liman, awqar ad yali." Li'annu atan deg yir lḥala. Ikupi nnefs, ur izmir ara ad isnufus, li'annu amkan-nni ittfuḥ. Wa ad yawi ad tawiḍ ddenb, li'annu cci i yellan d ssebba ur ixciɛ ara deg tẓallit-is. Ur t-teǧǧiḍ ara ad ixceɛ deg tẓallit-is. Ur t-teǧǧiḍ ara ad idɛu Ṛebbi lɛalamin. Teɛdiḍ-t, teɛdiḍ aytma-k. Yerni zid bziyada, teswesxeḍ axxam n Ṛebbi. Fa nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ i d-ittlusun s tqacer, ɛlayma ttqacer d tazedyant deg lǧib-ik, xmi-tt spécial i lǧameɛ, uxxam n Ṛebbi. Tin deg sebbaṭ-ik deg lɣaleb, deg lɣaleb annu tewsex, ur yi-d-qqar ara iḍelli kan i tt-id-lsiɣ d tazedyant. Mujarrad telsiḍ-tt tekcem wa sebbaṭ-ik, ad tewsex. Tin i telsiḍ deg sebbaṭ-ik, eǧǧ-itt deg sebbaṭ-ik. Ruḥ a yemma tweḍḍaḍ, mi ara tfakeḍ lwuḍu-inek, kkes tazedyant-nni i yellan deg lǧib-ik, els-itt tazedyant, terwaḥeḍ ad tẓalleḍ, ad tqableḍ Ṛebbi. Ucci d azedyan. Tayi d nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ.